rumah panjai kitai. Kitai betemu baru ke sekali tu ba program Pengingat Tuai Cherita Empulu lalu kitai berengkah ngena tusun ti ke 36. Tusun ke 35 kita udah ninga ka cherita tu diketu ko ba genteran ke alai apai seduai indai nibung iya nya tuba seduai lunga nyau tusah bendar ati meda anak seduai lalu enda datai datai tang uhh taja pan hari nya tadi nyau malam. Nyadi pagi nya da nibung tu madah kediri bejalai baka selama ke kampung kin mai sumpit iya. Tang ba enda memukai kira iya tengah hari. Dia deh nibung ke bejalai tadi rembus ba siti sungai manah bendar sungai nya. Iya ngetu dia duduk ba sigi batu nginsap sambil bayam pemanah sungai nya ke nyau chiru bendar ai iya. Enda jauh ari iya ke duduk nya bisi siti wong kena entu tinggi. Enda lama iya udah duduk tadi dia nibung ninga orang tang ngangau ke nama iya sereta nibung malik dia iya meda orang ke ngangau ke iya nya tadi tak naka mesai mesai orang iya ga tinggi iya ga chukup ngena ngepan. Orang nya madah kediri ka nginsap ngagai iya. Tang enda memukai sarang nginsap iya nya. Enda ingat bai. Pia ku orang nya tadi. Ninga nya dia nibung lalu sama mai iya nginsap. Lebuh ke nginsap nya dia diinsap daun gentu orang nya tadi. Lalu enggai apus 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 diinsap iya. Api nya tadi tak agi meruan idup belama lama. Dia deh tadi lebuh ke nginsap nya dia diinsap daun gentu uri nya. Tak bekenya belama-lama taja iya nya bendar amat da peda nibung tu nginsap nginsap daun kentu nya tadi. Tak nyu bendar deh nibung ke nganti insap iya nya ke pos tadi. Tang meh lalu enda pus dinsap iya. Enda baka kena dinsap, dinsap iya agi nya deh. Meda diri enda tinsap ke insap nya tadi. Ngai nginsit-nginsit dia diorang nya lalu pedis ati. Pedis ati nadai tak nadai memukai orang nya tadi tak mai berekat. Nadai endar utai ke ngasuh iya nya mai nibung bereka ketegal insap iya nya enggai abih-abih nginsap iya. Terubah nibung madah kediri enggai laban iya endang nadai laya enggau orang nya. Tang lebuh orang nya tadi nyau nyagu ke nibung ke atas kin lalu udah nya nikau ke ngagai kaki wong nya baru seduai iya amat. Udah nya lalu amat bereka neh. Belaya enggau pangan diri bendar seduai iya belaban. Tebing abis tusur batu begaring kiba kanan alai seduai iya ngempas pangan diri. Nya ga penyiru ai nyau keruh. Udah nya jamah seruai iya. Tak sepiak ari manah ko jerita nibung belaya berekak ngurai nya. Nyau ke lengah-lengah udah nya tadi seduai iya lalu sama enda telaban ke pangan. Enda talah ke pangan diri. Siku rebah ke tebing seberai lalu siku mega ke tebing seberai. Kaki seduai iya sama betumpu ba tengah-tengah ai sungai nya. Nibung lebuh nya sigi nyau setengah luput iya. Orang nya pan pia ga sama enda dapat lalu luput mega. Lebuh ke luput nya dia nibung lalu bisi mimpi betemu enggau orang ke enggau iya berekak nya tadi. Nya alai dalam mimpi nibung seduai iya nyau enda berekak agi tang nyu sama duduk berandau betunga ba sungai nya. Eh badu tua berekak nibung. Nama tua tu tak berekak tak berekak pia nadai utai ngasuh tua berekak. Tua tu sama bela kering amat pama deh amat enda ulih alah ka aku. Mayuh udah orang tu udah berekak enggau aku. Tak nadai siko iya ke tan baka ditu. Alah magang-magang. Tang nuan tanda ulih alah ka aku bendar amat ku ka ngalah ke diri tadi. Kering deh nibung. Baka bulu kami orang Panggau Libau. Pia ku orang nya bejaku enggau iya. Aku sigi enggai berekak. Dek ke keran mai aku. Meda dek nyau enda alah dek kena ka aku pan nitih aja nyu malu ba aku. Pia ku nibung nyaut orang nya. Nya meh nibung ukai nama ku ke mai dek berekak. Laban aku ka meda pengering dek enggau ati nuan enti lebuh orang ke ngenyit mai belaya. Ba pengering nya meh munyi ku aku tadi deh amat kering deh. Amat baka kami orang da Panggau Libau din. Enti orang nya ukai orang ke da kambuh kami da Panggau din sigi enda ulih ngalah ke dek nibung ba semua pengawa. Aruh iya nuan ulih bedengah enam igi pala. Jarang orang bulih ngemayuh nya keterubah iya nurun ngayau. Nyadi ba ati nuan tu orang ke enda ga nyengala nelap ukai ga nuan orang ke nyala rengkar mangah tang nuan tu enda tau diuji. Enti diuji sigi alu deka ngelaban ba amat amat. Tau nyadi tuai deh nibung. Pia ku orang nya bejaku enggau nibung dalam mimpi iya. Nyadi nibung enda nyaut temu mending ke jaku orang nya aja. Udah nya orang nya bejaku baru laban nuan udah diuji aku lalu udah temu aku orang ke kering. Baka kami di Panggau Libau da din. Nya alai aku enggai enda ngelai ngaga tanda tua nya udah bekelala enggau pangan diri. Tua da bai aku besili semua kereban. Besilih gari enggau semua utai ke dikena tua. Ngedi penggi aku lalu enggi aku tu empu dih magang. Ku orang nya madah ke nibung weh. Ninga jaku orang nya munyi nya dia nibung lalu nyaut iya apu enggai pe nya nyadi gari aku sigi enda umbas kena nuan lalu enggi nuan sigi kelalu besai enti dikena aku. Ko nibung nyaut orang nya. Ooh enda iya nibung enda iya baka nya uji enda meda ne agi. Enti tua nya udah begari chukup iya nibung anai irau anai au ke gari aku tu gerah. Ba di taja iya peda di besai. Pia ku orang nya. Dai. Ni ku nuan meh enti iya ka nyadi. Ku Nibong nyaut iya. Udah nya dia orang nya lalu ngasuh Nibong muka engkerimuk iya ari betis. Betis orang nya ukai main pemesai amat te. Nya mesai rumbang putan, ku jaku lalu betis nibung. Ukai kitai enda nemu pemesai betis kitai mensia diri ne. Nyadi lebuh nibung tadi melusut ka engkerimuk iya. Orang nya pun lalu ngulih ke enggi iya ga. Aaa udah nya seduai iya lalu sama. Besilih suak. Lebuh seduai iya sama nguji ngena engkerima pangan diri peda tang engka mandar. Enda ga gerah lalu enda ga sendat. Dibung irau endar ati laban engkerima orang nya amat tau mesai sengkilung rawai anak mit ke benung dara ku cherita. Tang lebuh iya ngerasuk ke nya ngagai betis iya, peda tak nyengkum enda ruai engkeman. Udah nya tadi ku cherita tak semua utai ke bisi dikena ba tubuh seduai iya lebuh seduai iya ke besilih utai nya tadi. Semua utai nya. Nadai mit nadai besai nyentuk ke sirat seruai apan ku jerita sama pemanjai. Sama besilih ga seduai iya sirat. Taja pan orang nya tadi jauh besai ari nibung lalu nibung mit ari iya tang semua utai ke diberi ngagai pangan diri semua umbas magang. Nya baka ke enggi diri empu dah. Duku orang nya lalu dipenggi nibung ga. Lalu enggi nibung lalu dempu orang nya ga. Nyentuk ka ketapu, ketapu ujak bulu burung lelayang enggi orang nya tadi pan diberi iya ngagai nibung. Udah seduai iya tembu besilih ke utai enggau pangan diri dia orang nya lalu bejaku baru. Nya nibung. Tua sama udah ngempu utai pangan diri diatu. Nya alai nuan sama baka kami panggau. Laban utai ke kena di diatu nya endang ngepan kami din. Enti nyema kami mai di bejalai udah tu ila nuan enda tau. Madah kediri enggai pia kami mai pia di enggau kami. Enda lama da agi lebuh tarang tu ila aya di neging deka begawai. Iya ke begawai nya endang ari asuh aku. Utai ke dikena iya begawai udah bisi magang. Taja pia. Bisi utai deka nyelai nyadi ila lebuh maya iya tanyu laban iya nya tadi enda ingat madah ke nuan enggau kita sebilik. Taja pia bisi siku ari sida serumah deka ngambi deh ila nudok ke iya. Jadi ingat dia anang ai. Taja pun nuan enda kala megai pengawa nya tang nuan berengkah ari diatu enda tau enda belajar. Lebuh dik ke nudok megai piring nya ila dik anang irau ti laban aku deka bisi dudok ngimbai semak dik dia. Enti utai bisi enda chukup peda nuan dia nuan tak nyebut ngasuh orang ngambi utai ke dipinta di nya dibilik. Taja pan orang nya tadi madah ke utai nya nadai tang nuan ngansak ngasuh iya ngambi utai nya. Pia ku orang nya bejaku enggau nibung dalam mimpi iya. Udah nya orang nya tadi bejaku baru. Udah aya dek negiang begawai, nuan ke enda tau enda ngadu ka pendiau diri munyi ke padah ke aki dek Raja Empeliau. Diatu nuan nya empai tetemu ka indu nya nibung. Tang enda lama agi bisi nuan meda indu nya. Nya meh ambi di ke bini ti. Nyadi sebedau tua beserara aku enggai enda madah ke nama diri ngagai nuan. Pelawa aku nemu di tang aku enggai enda madah ke nuan baru nyadi aku tu meh nibung Bungai Nuing datai ari Panggau Libau. Dani deh nibung lalu mulai kediri deh udah tu lagi. Laban apai seduai indai deh nyau tusah ati ba langkau din. Bejalai deh ngili ai sungai tu nebing kanan berari. Iya menuan tadi datai ba wong siti da enda jauh ari tu nuan lalu limpang ke atas. Enda lama nuan udah nya nuan nya lalu deka rembus ba jalai kita nuju ngagai rumah aya di Neting. Orang lalu numbit kaki nibung laban Bungai Nuing tu sigi orang manchal ne. Iya tu. Ka buya-buya kasar utai iya enggau orang. Tekenyit ne tumbit nya tadi dia nibung lalu dani nyepi diri tai gali gegaring ba kerangan semak batu ke alai iya duduk. Lebuh ke baru meda Bungai Nuing dulu agi hari nya. Hari maya nya sigi udah tengah hari. Utai sigi petang tegayam nadai utai dipeda. Au ditu nya tadi ukai tengah hari tengah malam. Enda nibung tu nyunda berasai tu. Iya ke berekak enggau mungai dungai ke tinduk nya tadi nyeda berasai iya tinduk nyentuk ke malam iya tinduk deh. Dia udah nya tadi utai ne nadai da peda iya dia nibung lalu begama sebelah nya dia. Kepuas iya ke rerigau ngama utai dia jari iya lalu tegama ke kungup tauka kuyau iya. Udah nya tadi buka iya kuyau nya tadi sepi iya bedau ka api tekiak iya dia. Udah nya dia nibung lalu nguji ngiga daun rangkai sebelah kerangan nya dia laban deka ngidup ka api. Nyadi iya ka ngidup ka api tu tadi. Ngambi ke utai nya ulih peda iya sebelah nya. Ke nya ku iya. Nya meh tudah nibung ke bepusin bepusin meragau sebelah nya dia dalam petang ngiga daun ke rangkai. Nyau pengelama iya ke ngiga bisi iya nya tadi tetemu ke daun kayu ke rangkai sepi iya. Iya lalu nuchul daun nya nasir ka idup. Udah nya lebuh utai nya bisi tampak mimit dia nibung lalu ngelumu ke semua daun ke semak nya dia lalu ditugong ke iya ngagai api. Nya baru api nya pan lalu tampak udah nya utai dia pan nyu tampak mega udah api nya idup. Udah utai dia terang tadi nibung lalu merening utai ke kiba ke kanan. Dia iya tepeda ka tapu Bungai Nuing, duku Bungai Nuing sereta enggau terabai sama bisi semak iya dia diperimbai ke Bungai Nuing. Udah nya baru nibung nyau nemu diri ngena sirat Bungai Nuing enggau baju iya sereta enggau engkerimuk iya mega. Semua kereban ke enggi iya empu endang nadai agi laban udah dipenggi Bungai Nuing kan seduai iya nya tadi nyau besili gari enggau semua kereban nya tadi seduai sama besili ngena ngi pangan diri. Enggi iya endang udah dipenggi Bungai Nuing magang. Nyentuk ke sumpit iya pan nadai dia agi. Udah nya tadi dia nibung lalu ngambi ratan munti iya ke tumbuh ba tebing sungai nya lalu digaga iya ke sempun. Nya alai ku cherita ngena sempun nya meh nibung tu bejalai nebing sungai tanah kanan undur sungai nya tadi nitih ke padah Bungai Nuing. Au kira iya sebatang ruku meh iya udah bejalai. Dia iya lalu ninga auh wong ka. Datai iya ba wong nya dia iya lalu nguing ka pejalai iya niki ngagai tanah tinggi ke atas kin. Bedau entu berasai lama iga iya bejalai. Iya perlu rembus ba jalai besai ke selalu di tengah sida iya mansang ngagai rumah panjai sida neging ke baruh gin. Au nibung lalu bejalai nuju langkau sida, apai seduai indai iya ke ba langkau endang sigi lalu enda tinduk taja pan maya nya malam endang sigi udah jauh bendar. Udah manggai ba hari siti. Pejam ke seruai mata enggai ke tinduk. Nya meh tudah lunggak semampai ke kasak bekalih ke kiba bekalih ke kanan. Tuba enda ke kebut kepuas seruai ke enda tinduk dia seruai ninga pulau tak nekus da tanju. Lunggak laban ke sigi enda tinduk agi lalu dah. Sigi terang enda deh ninga nyawa pulau nya tadi nekus. Iya lalu enda nyamai ati tak nangi berasai ilau berasai irau. Meda baka nya iya lalu ngerak laki iya. Pai endu pai endu dinga adi pulau nya suah endar udah nekus. Munyi ke bisi ngerara orang. Dani deh. Dih kitai nemu. Udah ga dum dibung nadai ditu. Pia ku tudah lunggak tadi. Indai nibung nya ngerak laki iya. Tuba lalu dani sereta lubah lubah nudok kediri dalam kibung. Udah nya tu tudah tuba tu tadi lalu angkat belubah-lubah iya nya napatka duku iya ke dikait ke iya ba tanduk rusa tisi dinding. Semak pala seruai ke tinduk dia. Udah nya dia tuba lalu mansang belubah-lubah ngagai tisi pintu. Mua langkau nya tadi lalu bediri dia ngipa orang. Enggai ke utai ke ngasuh pulau nya nekus nya tak mensia ke datai enda manah deh engka nya tak munsuh kini. Nya alai tudah tuba tu enggai enda gaya nya nyendia kediri. Au nya ngenang nibung tadi iya ke bejalai mulai kediri nyau semak sesemak iya nya tadi bejalai ngena sempun nya mih pulau ke nyalak ba tanju nyau besirat iku. Iya nyau bepusin pusin sebelah tanju nya dia. Meda pulau nya balat amat nyalak ba tanju meda iya datai dia nibung. Lalu nikau ke sempun iya kena iya eh kena iya betenggau tadi. Iya lalu bejalai ngandak ngagai tengah uhh laman sambil ngangau ke pulau ke nyalak ba tanju. Pulau pulau nama utai ke salah deh aku tu ku Nibong. Au nya udah ninga nyawa Nibong nya tadi nya baru pulau lalu badu nyalak. Iya perlu bejalai sambil nguit ke iku iya mansang ngagai pala tangga laban nyu gaga deh nemu nya tuan iya. Aaa nibung tadi lalu gaga ke pulau ba tanju dia. Nyadi apai iya tuba iya ke bediri ngipa semak mua pintu langkau nya tadi sigi udah sedia megai duku iya. Deka ngemal ke orang ke tama. Iya nadai tentu ninga nibung tu ke ngangau ke pulau laban ati iya ke nyau ketap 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 kesal uma bisi penakut mimit meh nya. Engka nyeta munsuh datai kia. Iya nadai ninga pulau nya nyalak agi tang iya bisi ninga rejat kaki orang ingar amat bejalai ba tanju. Gelegar tanju tadi nyu bebenyut dinga iya kena indik orang nya. Nya meh bulu pegu tuba weh nyu nyerenggat. Dinga iya munyi kaki orang nya udah datai ba mua pintu lalu enda chechamang nyilak ka pintu langkau. Lebuh iya nyilak pintu langkau nya dia nibung tak ngasaika pintu nya enda betambit. Tambit pintu nya sigi udah dibuka tuba deh laban ku runding iya ngambi ke orang nya tadi ti nyema orang jai tak ada tama ke dalam langkau lalu nyamai alai iya mantap orang nya. Pia ku runding tuba weh. Udah pintu nya tebuka nibung lalu bejalai tama ke dalam langkau kin. Sepi tak semiup utai ngerimas pending iya. Lebuh iya malik dia meda apai iya nyau deka tetungkam laban pak pemalat iya ke nguak ke duku nya tadi. Abu dih nya apai. Nama pengawa deka munuh aku. Pia ku nibung sambil mansang ke mua kalu merap apai iya ke nyu deka tetungkam rebah ba ruai sida dia tadi. Nai deh tadi pia dom iya lapa deh mengena ngangau tadi lalu tumbuh tama ku apai iya. Nasit duku aku nya enda terengkah ba bau deh tadi. Pia aku tuba ndai aku ngumbai deh ninga tadi lebuh aku nya ngangau ke pulau ari tanah nyin meda iya nyalak aku. Ku nibung ka agi kesal ati ngenang duku ka amat tak mimit da mesai ramar buk ku jaku ai. Duku nya tadi ka ngemal ke janga bau iya. Lungga pan lalu pansut gari dalam kibung iya lalu entatak datai ngagai nibung lalu merap anak iya. Eh anak ku mai kena apai deh tesan deh. Ku mai kenuai mati deh meda deh enda pulai pulai. Pia ku tudah lungga enggau sabak sabak weh. Nibung enda munyi sida tiga menyanak pan lalu duduk berandau ba ruai dia. Nya baru nibung lalu nusi semua utai ke nyadi ba iya ke ngujung ke iya tadi nyau laun pulai. Nama deh nyau nyinuk meh apai seruai indai iya ninga cherita nibung nya tadi. Udah nya sida tiga menyanak lalu bepeda ke ngepan Bungai Nuing iya ke dikena iya besilih enggau nibung. Ti pia enda tau enda deh nyendia ke rengka piring pegila indai endu kena nyambut utai ke diberi Bungai Nuing ngagai dom tu. Pia ku tuba aaa udah nya tadi. Nyau nadai tentu tinduk sida tiga menyanak kepuas tadi dinga manuk pan nyau mega mengkukuk keterubah iya dini hari. Ya tusun ke 35 tu uhh wang menyadi dilengka ka aku uhh naka tu dulu nih. Au jalai nasit meh nibung tu tadi. Iya ke enda sigi anak orang ke berani, orang ke kebal, orang ke semua lalu diberi aaa bungai nuing semua kereban iya nyalai untung meh iya tu nepiak ku iya au nyalai dinga ka ba tusun iya ti ke 37 nangkan ke tu. Bye bye. Tabi bala peninga. Kita ke meda aku, kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu Damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai owai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sengalang burung rebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat ku ai cerita asal kita.